Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аамҭа зтәу». Иахьа дышәҳардырырц ҳҭахуп Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аспециалист хада Наур Нарманиа. Шәааи, ҳаиҿцәажәап. Наур, абзиара шәымаз, шәара Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭаҿы аспециалист хадас аус шәуеит, аматематиказ излеилыскаауа ала. Наур, иаҳзеилшәыркаа, аҵара абашәҵоз, иарбан школу, насгьы ауниверситет шәабаҭаз? Ҭабуп. Раԥхьатәи ашьаҿа ихызгеит, Уарчатәи абжьаратә школ сҭалеит. Ҩышықәса уа аҵара сҵон, нас сиасит Аҟәатәи абжьаратә школ ахь, аԥшьбатәи абжьаратә школ, уа сагьалгеит. Нас уи нахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сҭалеит, афакультет, афизика-математикатә факультет, аспециальность прикладная математика ҳәа изышьҭоу. Математика уи даара имариам, иуадаҩу маҭәаруп ҳәа рыԥхьаӡоит ашкол аҿы реиҳараҩык аҵара зҵо. Ишәзыркыда абри амаҭәар ахь агәыбылра, шәзыркыда? Аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы алагарҭатә классқәа сазааҭгылар сҭахуп, избанзар убра агәыбылра слыркит раԥхьатәи сырҵаҩы Гәлиа Нестор-иԥҳа Лацәышба. Уи нахыс ахәбатәи акласс инаркны, ишаҳдыруа еиԥш, арҵаҩцәа нас ирацәаҩхоит. Аматематика сырҵаҩы Кононенко Лидиа Федоровна ҳәа ахәбатәи акласс инаркны 11-нӡа дсыман. Лыҿҵаара даараӡа ибзиан, агәыбылра слыркит. Иара амаҭәарқәа зегьы-зегь сыцааиуан, аха абри арҵаҩы даараӡа агәыбылра слыркит абри амаҭәар аганахьала. Прикладная математика ҳәа убри азанааҭ аҿы аҵара зҵоз реиҳараҩык издыруа ауаа ипрограммистцәахеит, ус иуҳәар алшозар, абри акомпиутер аус иаҿуп. Шәара, Наур, аматематика ахырхарҭа залышәхи, еиҳарак издыруеит раԥхьа акыр шықәса ашкол аҿы арҵаҩыс аус жәуан, уи згәаӷьуа еиҳарак арԥысцәа рыбжьара даара имаҷҩуп. Шәара убри аҩыза ашьаҿа ахырхарҭа залышәхи? Иашан иазгәашәҭеит, иахьатәи аамҭазы нас ахацәа ашколқәа рҿы анимаҷҩуп. Ахԥатәи акурс сантәаз ашкол ахь ацара сгәаԥхеит. Убысҟаны снеит Лекәел Алықьса-иԥа Гәарамиа иҟны, иасҳәеит абас-абас ишысҭаху, иашаҵәҟьаны сыгәра иган, сишьҭит ашкол ахь аусура, убри аганахьалагьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, дагьысмырԥхашьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҩышықәса аус зуан абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны, нас сиасит 15-тәи абжьаратә школ ахь, аха абри ҩышықәса уа абыжьбатәи ашкол аҟны аус изуази, убра гәыбылра ахәыҷқәа рганахьала искызи, нас 15-тәи абжьаратә школ аҟынгьы ианеицыла избеит ахәыҷқәа ргәыбылра анук знык, нас даараӡа иуадаҩуп рԥырҵра. Уи иашаҵәҟьаны иахьатәи аамҭазы алафахәгьы маҷуп ашколқәа рҟны, ахацәа маҷуп, аха абри ашкол аҟны, 15-тәи аҟны аус анызуаз, иаласыгӡон аусура ауниверситет аҟны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны, аекономикатә факультет аҟны аус зуан, афизика-математикатә факультет аҟны арҵаҩыс, аматематика аганахьала еиласыгӡон. Уажәы игәхьаажәгома убри аамҭа ашкол аҿы, ауниверситет аҿы рҵаҩны шәаныҟаз? Иашаҵәҟьаны ахәыҷқәа ашкол иҭои, ауниверситет иҭои иҟоуп, нас, аиԥшымрақәа, иахьеиԥшым. Иахьеиԥшым, иашоуп. Убри аганахьала исҳәарц исҭаху убри ауп, абри ауниверситет аҟынтә сиасны саниарга аусурахь, аҵараусбарҭа специалист хадас, сара еилыскаауан, исҭаху-исҭахыму ахәыҷқәа рааигәара сшыҟало, избанзар ашколқәа рацәоуп Аҟәа ақалақь иаҵанакуа. Есымшааира уахь сныҟәоит ашколқәа рахь, игәасҭоит арҵаҩцәа, аметодикала рыцхраарагьы рысҭоит, ацхыраарагьы. Ахәыҷқәа срыдҳәалоуп. Арагьы даараӡа аамҭа рацәаӡаны иаҭахуп, зехьынџьара сахьӡартә еиԥш, Убри азын иаансыжьыр акәхеит ауниверситет. Шәара шәнапаҵаҟа иҟоу иарбану? Иаҳзеиҭашәҳәа еиҳа инарҭбааны. Ара специалист хадас саҟоуп математика маҭәар аганахьала, арҵаҩцәа методикала рыцхраара, уи акы, иҟоуп арҵаҩцәа нас ҿыц иалаго аусура, урҭ ацхыраара рҭахуп, нас иҟоуп арҵаҩцәа ԥышәа ду змоу, урҭгьы иаарту аурокқәа мҩаԥыргоит, алкаақәа ҟаҳҵоит, аметодикатә еилазаарақәа ҳамоуп, арҵаҩцәа рганахьалагьы гәаҭаратә усурақәа ҳаҩуеит, олимпиадақәа бжьаҳгалоит. Уи ахәыҷқәагьы даараӡа бзиа ирбоит. Аматематика акырӡа иуадаҩуп, апрограмма сгәаанагарала агәра згоит, ирацәаҩуп ус ихәыцуа, ус иазнеиуа ҳәа. Шәара аматематика аспециалист иаҳасаб ала шәгәаанагарала еиҳа ирмариатәӡами абри аус, мамзаргьы абри апрофильтә ҵара ҳәа иҟами, аматематика аԥхьаҟа изҭахо ахәыҷқәа рзы, урҭ ибзиоуп, даара ицәгьоу программала аҵара рҵаларц, аха егьырҭ рзы еиҳа имариарны абри шәышԥазыҟоу? Абас ихәыцуа шырацәоу здыруеит сара. Ахәбатәи акласс ахь ианиасуа, иҟоуп ахәыҷқәа ибзианы изыцааиуа амаҭәар аматематика. Убра администрациа, ашкол ахадара, арҵаҩцәа, аҭаацәа хәыҷык абраҟа, аҭаацәа хәыҷык иаҿагылоит, избанзар ахәыҷқәа актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа иахьеицырҵо еиҩыршарц рҭахӡам, аха хәыҷык аԥхьаҟа уԥшуазар, алҵшәа бзианы иунаҭоит. Ишԥа? Абри акласск аҟны еизыргар алшоит ахәыҷқәа ибзианы изыцааиуа аматематика. Уи аматематика адагьы егьырҭ амаҭәарқәагьы ҟауҵар улшоит. Аи, уи ҿырԥшыгоуп. Ааи, ҿырԥшыгоуп. Иаҳа убри сзааигәоуп азын, убри салацәажәоит. Ахәбатәи акласс аҟны иаауртуеит углубленное изучение ҳәа изышьҭоу амаҭәар аганахьала инарҵауланы иахысуеит, уахьгьы днаушьҭуеит арҵаҩы, аԥышәа бзиа змоу, адырра бзиа змоу, инарҵауланы издыруа амаҭәар, акласс аҟны дыҩналан, ахәыҷқәа аҵара дирҵо, программагьы хәыҷык инарҵаулан ихысуеит. Убри ахәбатәи акласс инаркны ажәбатәи акласс аҟынӡа иалагалатәуп углубленное изучение ҳәа захьӡу. Ажәбатәи акласс аҟны иаадыртуеит апредпрофиль ҳәа захьӡу. Апредпрофиль анаадыртлак ашьҭахь, ахәыҷқәагьы убра иалукаауеит иззыцәгьоу, иаҳа хәыҷык иззыцәгьахаз убри апрограмма, изышьҭымкааз, нас, иара амаҭәар аганахьала инарҵаулан иахьахысуазын. Уи диаугар алшоит, апредпрофиль иацуҵоит, ажәабатәи, 11-тәи акласс аҟны ипрофильхоит. Араҟа исҳәарц сҭахуп, иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа аҵара ианҭало, исымҳәар, ауниверситет ахь ианҭало, исымҳәар сылшаӡом, исҳәарц сҭахуп убри аганахьала. Иҟоуп убыс аҭагылазаашьа ианрырҭо ахәыҷқәа ашколтә программа хәыҷык инахыҳәҳәаны. Аха абра азҵаара цәырҵуеит. Ашкол аҿы анирҵаз ауп ахәыҷқәа ианҭало аекзамен аҟны ируҭаша. Хәыҷык ианахыҳәҳәалак, ахәыҷы ицәыцәгьахоит, уи иаанагоит арепетиторцәа ирышьҭалоит, аҭаацәа изылшо дыҟоуп, излымшо дыҟоуп. Убри хәыҷык даҽакала иазнеитәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ари Аурыстәылатәи ауниверситетқәа рганахьала иуҳәозар, уа иалагалоуп, ишаҳдыруа еиԥш, ЕГЭ асистема. ЕГЭ ҳара ҳҟны иалагалаӡам макьана. Убри апредпрофиль аҟны ахәыҷқәа инарҵауланы ианырҵа амаҭәар, арепетиторгьы дырҭаххаӡом, даҽаӡәгьы убра ишьҭыркааз амаҭәар аганахьала адыррақәа ирыхәоит аҵара аҭалараҟны. Изхысҳәаауа, иара абри апрофильтә система даараӡа садгылоуп. Есымша иара абра аҵара усбарҭаҟноума, аҵара аминистрроума, сара ишыздыруа еиԥш, иаҳагьы иалагалазар сырҭахуп ашколқәа рҟны. Аха абраҵәҟьа ижәбома, аҭагылазаашьа хәыҷык, иашамкәан исҳәазшәа иалҵуеит, аха иацәшәоит аҭаацәа. Аҭаацәа роума еиҳарак нас уи иадгылам? Ишызбо еиԥш, абри хәышықәса аус зуеижьҭеи, ирзеилкааӡом уҳәаргьы хәыҷык иашаӡам, аха иара ахаҭа абри ауаҩы дыспециалистымзар, насгьы алҵшәа закәу изымдыруазар, еиликааӡом ҳәоуп изусҳәо. Избанзар, аҭаацәа ираҳар сҭахуп, ирдырыртә еиԥш ахәыҷқәа ишырзеиӷьхо. Аспецшкола ҳамаӡам, аха уажәы иҳалшо даҽакоуп. Ашколқәа рҟны иаауртыр улшоит аматематика аганахьала класс, амедицинатә направление уҳәарц уҭахызар, аиуристҵара уҭахызар, маҷхума, иуҭаху направлениақәа аауртыр урылшоит. Убригьы аҭаацәа ахәыҷқәагьы агәыбылра рымазароуп. Ашкол анапхгарагьы иацхраароуп, арҵаҩцәагьы зегьы ҳааидгыланы, ҳаицхырааны аус адаҳулароуп. Убысҟан наҟ-наҟ алҵшәа бзиақәа аанарԥшуеит. Уажәы иаразнакны апрофильтә программа алагаланы 10-тәи, 11-тәи класс аҟны иаауртуазар аклассқәа, уи хәыҷык ииашаӡам. Изылшо дҟалар алшоит, аха ани углубленное изучение данахымс ахәбатәи акласс 10-тәи аҟынӡа ицәыцәгьахоит ашьҭыхра. Абас исҳәар сҭахын, абри апрофиль, ажәакала, апрофильтә программа, система даараӡа ибзиоуп, иҳалшартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп, иахьынӡалшо иаадыртыртә еиԥш есымшааира асовещаниақәа анҳамоу, адиректорцәа аилатәара анҳамоу, есымшааира убри азҵаара шьҭаҳхуеит. Убри азы наҟ-наҟгьы убри аганахьала ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьарц сҭахуп, иаадыртыртә еиԥш аҭагылазаашьа роур, ирҭахханы, иргәаԥханы, аҭаацәа рганахьалоуп схы рханы аҳәара шыҟасҵо, даараӡа ишыбзиоу, алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа наҟ-наҟ. Убри рҭахыз. Иара убри апрофиль аганахьала сара исҳәартә еиԥш азин сзымоу, избанзар абри 15-тәи абжьаратә школ аҟны аус анызуаз, арҵаҩы, нас, адиректор инапхгарала, ахәбатәи акласс аҟны иаадыртит углубленное изучение ҳәа зышьҭоу аматематика аганахьала. Ахәбатәи акласс инаркны 10-тәи акласс аҟынӡа арҵаҩы илгон. Уи нас диаргеит, нас ахәыҷбаҳчахь аиҳабыс дарҭеит. Нас сара исырҭеит уи акласс. 10-тәи, 11-тәи акласс аҟны апрофильтә программала ирысҭон. Ахәыҷқәа даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, уи сара схала исылымшаӡеит, абри ахәбатәи акласс инаркны 10-тәи аҟынӡа ишьҭыркааз ирыхәеит, наҟ-наҟгьы сара ирысҭоз рхы иадырхәон, абра иалыскаарц исҭаху ахәыҷқәа иалгақәаз убри апрофильтә направлениела иҟоу иҭалеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университетқәа иреиӷьӡоу, Баумански зышьҭоу, при правительстве Российской Федерации, егьырҭ иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь иҭалақәаз рацәаҩуп. Хәыҷы даншәызнеилак, издыруеит, ахәыҷқәагьы ишазыҟашәҵо аматематиказы, излеилшәыркаауа иарбан ажәақәоу шәара убри ахәыҷы иашәҳәо, еиликаарц аматематика ишыбзиоу, ишмаҭәар бзиоу, ишиҭаху, ишигәаԥхо, аԥхьаҟа ишихәо? Аматематика ахәыҷқәа абыржәы сара сахьанӡахәаԥшуа ала, абри олимпиадақәа анымҩаԥаҳго, ахәбатәи акласс инаркны аабатәи акласс аҟынӡа азаданиақәа ираҳҭақәо, адҵақәа ираҳҭақәо алогика иадҳәалоуп иаҳа. Иҟоуп алогикатә адҵақәа, азадачақәа, аҳасабтәқәа иҟарҵаша. Убри ахәыҷқәа аинтерес аҵаҵаны иазнеиуеит, инеиуа рацәоуп, есышықәса инымҩаԥаҳго 300-ҩык инархыҳәҳәо рҽаладырхәуеит. 300-ҩыкгьы маҷӡам, аригьы агәыбылра рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри азын рхаладырхәуеит. Нас изылшо дыҟоуп, излымшо дыҟоуп, наҟ-наҟ ихы аус адиуланы даҽазнык даннеиуа ауп, егьи ашықәсан иҭахуп, иаҳа еилиркаартә еиԥш ишилшо абри. Актәи атур имҩаԥаҳгоит аԥхьа, нас аҩбатәи атур мҩаԥаҳгоит, уаҟа нас адҵақәа хәыҷык инарџьбараны абас иҟаҳҵоит, далаҳкаауеит. Убри амаҭәар аганахьала аҟыбаҩ бзианы измоу убри далаҳкаауеит. 10-тәи акласс инаркны 11-нӡа уи олимпиада рхы аналадырхәуа иаҳа ашкол программа иазааигәоуп. Уаҟа адыррақәа аадырԥшыроуп ирҵаз, убрагьы олимпиадаҟны зхы алазырхәуа ахәыҷқәа амаҭәар иаҳа инарҵауланы, ибзианы издыруа, аҟыбаҩ бзиа змоу далукаартә еиԥшоуп изыҟаҳҵо. Аха убригьы ҳашԥазнеиуа, ашколқәа рҟны Иалагалоуп акружокқәа захьӡу. Уи акружокқәа рҟны ахәыҷқәа рхы аладырхәуеит, иаҳа ииҭаху анаправление алихуеит, иарбан маҭәару ахәыҷқәа ирымоуп азин дара рхаҭа иалырхыртә еиԥш. Уи иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акружок аҟны иаҳа инарҵауланы иахысуеит амаҭәар цыԥхьаӡа. Иҟоуп ахәыҷқәа амаҭәар бзианы издыруа, агәыбылра змоу, убырҭгьы нас наҟ-наҟ рхы азыркырц рҭахуп аматематика аганахьала, Урыстәыла ҭалароума, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ахь иҭалома, аҽазыҟаҵара ицоит. Убрагь иааиуа абри аԥсуа хәыҷқәа, нас сара снационалистӡам, аха еиҳарак исҭахуп аԥсуа хәыҷқәа ибзианы ирдырыртә еиԥш наҟ-наҟ иҭалозаргьы, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университетқәа рахь игьежьыртә еиԥш, адырра бзиақәа роуны, абаҩхатәра бзиа рыланланы игьежьыртә еиԥш Аԥсныҟа, сара исҵәахӡом ахәыҷқәа, сыдыскылоит, амаҭәар аганахьала аҵара ҭалараҟны ЕГЭ система ҳәа изышьҭоу, убри нас Урыстәыла ианҭало ҳхәыҷқәа убри ауп адҵақәа ирырҭақәо. Убри ахәыҷқәа ансыдыскылогьы избоит, ҿарацәа изызҳауа амаҭәар бзиа ирбоит, агәыбылра рымоуп. Сызнеишьа хәыҷыкгьы сыџьбаразаргьы ауеит, аха убарҭ рҟынӡагьы ухы наганы ианудурбалак, ахәыҷқәа бзиа шубо, аҵара рҵарц шырҭаху, урывагыланы аус анеицууа, даргьы уи еилыркаауеит, аус уцыруеит. Ателефонқәа цәырҵит, акомпиутерқәа, аинтернет хәыҷык иахнаҟьоит ахәыҷқәа. Уи, жәаҳәарада, ҳара ҳҟын мацара акәӡам уи иахьыҟоу, адунеи иахьынӡанаӡааӡо, уи уажәы акомпиутеризациа ҳәа изышьҭоу цоит, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Аха ахәыҷқәа усгьы рхы аус адырулоит, иаҳа аҵара зҭаху, агәыбылра змоу, аҭаацәагьы ахылаԥшра зызуа, уигьы ахәыҷы ателефон иумҭакәан акомпиутергьы иҵароуп, акомпиутерагьы удыруазароуп, аха уигьы ара аамҭа амоуп. Наур, изеиԥшны ҳцәажәозар, зеиԥш проблема шьҭаҳхуазар, иара аҵарадырраҿы иарбан проблемақәоу угәаанагарала иҟоу? Уара уагьырҵаҩуп, аспециалист хадагьы уоуп аматематиказы, угәаанагарала иара аматематика адагьы егьи апроблемақәа. Проблемас исыԥхьаӡо иахьатәи аамҭазы исҳәоит, абри аҵара аусбарҭа аганахьала иҟаӡам азакәан. Аҵара аганахьала азакәан шаҭахутәу зегьы еилаҳкаауеит. Аха уи ҳақәныҟәоит, аположениақәа ыҟоуп, ауставқәа ыҟоуп, урҭ ҳрықәныҟәоит. Уи акы. Ҩба, абри аматематика аганахьала исҳәарц исҭаху убри ауп, ишаҳдыруа еиԥш, аԥсуа школқәа рҟны ахәыҷқәа актәи акласс инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа иахысуеит аматематика ԥсышәала. Нас ахәбатәи акласс аҟны ианнеилакгьы урысшәала ахысра иалагоит. Ани аматематика бзианы издыруа, нас ус иҳәар илшоит, уи урысшәала дахысыргьы изымариахоит ҳәа. Амариара атәы акәӡам ара исҳәарц исҭаху, иара ахаҭа атерминқәа ахәыҷы урысшәала ианиаҳалак ицәыцәгьахоит. Убри проблемас иҟоуп, аха сара ишыздыруа ала, абри аус адулара ишаҿу здыруеит, аиҭагара ишаҿу здыруеит амаҭәарқәа егьырҭ аклассқәа рҟны иаларгалартә еиԥш наҟ-наҟ. Узҿу аус адагьы аԥхьаҟа абри анаукаҿы, мамзаргьы аԥхьаҟа гәҭакыс иумоу узанааҭ аҿы? Нас зынӡак анаука инарҵауланы сазнеиртә еиԥш ҳәа сҳәар, амцшәа зжьоит, аха аспирантура аҭалара, убри аганахьала исҭахуп аспирантура салганы, иара амаҭәар аганахьала хәыҷык иаҳа инарҵауланы, ишьақәырӷәӷәаны абри салгар сҭахуп сара схазыҳәаны. Уигьы аамҭа аҭахуп. Ари ижәбома, ари ашықәс шысҳәо, егьи ашықәс шысҳәо, нас саланагало ҿыц, абри саанызкыло ахәыҷқәа ргәыбылроуп, еиҭах исҳәоит, даараӡа ицәыцәгьоуп абри зегьы-зегьы ааныжьны, аспирантурагьы иара ахаҭа амаҭәар иӷәӷәоуп ишышәҳәаз еиԥш, уигьы иара аамҭа аҭахуп, џьабаа дбалатәуп, уажәы ара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны сҭалартә еиԥш аҭагылазаашьа сымаӡам, убри сҭалароуп Урыстәыла. заочная форма ҳәоуп, очная форма ҳәоуп. Иара ахаҭа амаҭәар заочнагь уалгар ауеит, аха сара исҭахуп схы аџьабаа дбаланы, очно салганы, убри иаҭаху акәамаҵамақәа зегьы-зегьы урхысырц. Сырхысыр сҭахуп, ааи. Наур, уи аҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, егьырҭ аусқәа рҿгьы хымԥада иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп идуӡӡаны шәаргьы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа итәын Наур Нарманиа. Ҳара абри ала абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.